Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Arkan lombor wan gurufór báiyain gom tamasá tuáñra beggún. Ó báiyain, mottú ekká dere mocwara dito mone hoódde, uggwá Rohingya hísabe eriya. Ítarattú mone hoiyé de ki hoilé, ARSAr mula tuli felon, mula añri felon. Tóile ítara añára tuáñra ettefak óiyum buli hoiyóre kula aníyore dóriyore sorkarore gosái don. Iín óilde beimainna sorkar íba. Musolman sorkar noó. Musolman sorkar zodi óito, e gundar fathi iínore aró bout age dóitto. Añí dairek ain montirore hotá foóñsaiyí. Ain montirir hañsé foóñsaiyí hotá iín. Manúic íba keén de yían. E gundar fathi íbaye Bangladecóre hótom goríbo, Arkanor Rohingyare hótom goríbo. Allar waste meherbani gorí zattú zendilla gorónor bútore taaluk asó, beggúne mana goró de hondilla, tottú zodi añárar loi ettefak gorí dec loito mone goródde óile, tolle ella honó ettefak nái. Tor dec, tor gán tui lo, añár gán añí loiyum, añáre tui no maribi, añí tore no marim. Sula goríyum de. Tor zagat tui ham goríbi, añár zagat añí ham goríyum. Kiyá? Oinat de faní honódin no milibó. Iín oinat de faníttun aró háraf báiyain. Allar waste, Allar waste ze zintú faro, hintú gorónor bútore hotá iín foóñsai do. Kiyólla? Ítara íba Bangla loi sail goríyore, hintú Bangladec, hintú asól Bangladeci honó Bormiya noó, Rohingya noó. Kiyólla Bangladeci gozzamai aiccé, Bangladeci de asé, Moggor giyé, héndilla tendilla mazé tará eçe nationality faiyé. Nationality faiyóre de asé, okule gile de Bormiya kualar, ekule aile Bangali kualar. Tui íba koum íba héndilla né, híbaye honódin dec loibo de yían noó. E Rohingyare hótom goríbolla buliyóre cokkor loiyé de. Allar waste cokkor íbar mazé añárar fuainnún no fore fán, ze zintú fare hintú hóbor fore foóñso. Taré zoddine zaiyóre íba sal íba banai diyé de yá, Mog loi cóo miliyóre. Ekkuare mula tuli felaile, halas, Rohingya hótom ói giyói, tará more ze hom gorí faribó. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Mottú ar ekkán hotá hoito mone hoódde ki hoilé báiyain. Añárar amir sábe sara fúrai di giyói. E sarat faní diya táikkum amir sáb mori giyói dóro. Amir sáb mori giyói buli ki añára sara mari felaiyum na? Tóile amir sábe sara fúrai diyé de na. Sara fúrai diyé, sarar mazé faní dibálla ta ettefak goró beggúne. Sarar mazé faní dibálla kucíc goró beggúne. Amir sáb, amir sábor zaga alada. Allah subhanahu wa taala zedin amor óibo, hédin íbare de asé hót bout eri dibo, ar noóile de asé íba héçe bútore cóhid óibo. Amir sábor hísab félai rakó, zeduggún niki Rohingya maiyafua edu fuain asó, beggúne ki goró hoilé, amir sábe serak zali diyé, serakot tel do. Amir sábor muhábbotor dóile, amir sábor adoror dóile. Yían bade ar honó ham nái báiyain. Kiyólla zibá niki hailla Cék Burhán sábe, hó, tor tarikká kilip ekkán lamaiyé de no na. Beggúne fúinno de no na, Allar rahámot. Kiyá fuaindóre fuain tarattú ehón. Tóile fuaindóre tará hána di no faille, tóile fuaindóre sob kúci raái no faille fuaindóre ham gorí faribó na. Te kúci raáite hána dite ki gorá foribó? Añára zedún baáre manúic así, beggúnottú mili gorá foribó yían. Mane, kiyólla, añára zodi mili no gorí dile tará faibo hoçé? Tará ki thiañ bani zane né? Tará to honó sorkar no banaiyó. Te etolla añára baáre zedún así, ARSA sapotar goródde manúic zedún baáre así, beggúnottún zon zon, fordon fordonottú de asé, taráre taawun gorá foribó. Kiyólla, amir sábe serak zali diyé, serakot tel don. Tóile yían Allar waste, Allar waste zeduggún niki Rohingya maiyafua edu fuain asó, fottí zon zon. Añára fuzir ki no hábain na? Héttu ek dinor hamani, dui dinor hamani loiyóre de asé añára taawun goríbolla kucíc gorí beggúne. Assalamu alaikum warahmatullah.